sir. Road trip sa si Roomies. Let's go. Yes, sir. Kaabot man giraray kami. Pagalon. Ayo. Hi, people! Good morning. Good morning. Right now, we're on our way to Siruma. Yan na. It's going to be fun. A lot of fun for the family. I'll be there. I'll be there in 2 hours. From Naga, going there. One of my sons said that it's going to take us 2 hours from here. So we'll keep you updated. When we get there, we'll show you the place, show you the beautiful spots in that area. So, just wait. Okay. You will love it here. I think you will decide, you will plan to come here, see for yourself the place. Ayos pala niya, may dorm-dorm dito. Oh, yan, yan. Okay, let us know. Okay, can you tell something about why you're happy in going to the place? Because I like swimming. Oh, okay. You like to swim? Wow. Like to swim. What about you there at the back? What can you say? Fun. Going to be fun? Yes. Wow, yeah. Really. Go. About Miguel? Miguel. What can you say, Miguel? Miguel? How about Mama? How about Budoy? Here, Budoy. Mama. Are you going to swim? Yeah. Budoy. Ah, Budoy, you going to swim, Budoy? Ah, yeah. What about you, Sid? Sid, Hey, vlog. Tell us something. What, Hey, oh, Hi, vlog. Riley. Welcome to my guys. Welcome to my guys. Riley. That's Riley. Ang dakilang ano. Gurano yan? Itong saya. Gurano. Gurano ang saro. Ah, ini. Tulo 50. Uy, ano lang, ini na lang. Saro pa. Saro. Papay, nandun pa, dikit lang. Uy! Wala mo kaya? Ay, nata, irat man. Irat man. Anggot na sa'yo. Dahil po. Anggot sa imo. Water. Ate, water you want? Ay, pang 50. Sa kuya na yun, Sid, dito. Painom mo. Daan mo si, ano, Riley? Oh. Oh, ano, Johanna? Oh. Johanna, you hold up. Drink water. Hello, guys. Get that, ate, oh. Pan Legazpi. You hold it. Yung paglid ang lubot mo, taragudok ka. Budoy. May taragudok na. Igdara si laptop ni Jazz ni. Igdara si laptop ni Jazz. Laptop. Pagal mag-drive. Di pala, di abot or di kaya kang kotse ang palaog duman. Nasa Zone 5 ba? Di ko aram kung sain ini. Di kasya ang kotse dyan, kaya duman kami nakapark. Ngayon na lang may mabuot na sadiri kang harong. Nagpark kami dyan. Dara mi si Rosco. Ito ang 4x4 na kaya duman. Kaya didi kami naghahalat. Excited na. Yo. Plug mo na ang ano mo, channel mo, brother. I have my new channel, KG10 TV. Ayan, dyan kami nakapark. Yan, pinapagal mi na ta para atyan, turog na yung duwa. Makukulit kaya. Kaya magaon. Atyan ka ni, remate na ni. Bungaw na. Kami ang ano, mga dog whisperer. Dog whisperer. Tapos ka na, Budoy. Inom na, inom na. Inom na! Inom na! Video tayo, focus ka na. Yan, may barog yan. Ano to siya, sir? Kalingaw na to siya, sir. Diyan mga ini. sir, mag-agi. Sa banyo. Yan. Atras ka man. Gising. Yes, sir. Kaabot man giraray kami. Pagalon. Grabe an tig-aragihan na lubak. Linga madong laboy. Grabe. Nai-drive ko ba yan duman? Ini lang ang nakalaog. Si Vios di na nakalaog. Yan ang apod dyan, Black House. Lupit! Lupit! Garo man lang nasa New Zealand. Yan, tour ta kamo sa room. Lupit. Pareho lang talaga. Black House. Mother-in-law is a good cook. Yan, kasali sa arkila ang lutuan. My wife right there. Lutuan, kompleto. May RC. Ay, binilad mo sa ref si, ano, cake. May long table. Say hi. Lupit. May mga rooms. Saan siya? Diyan, pasok na daw. Lupit. Ay, may aircon man pala. Gayon. Ini ang CR. Lupit. Gayon naman. Ilon ta ang second floor. Turugan. Kasya digdi ang ano, 10. Maluwagon pala digdi. Oh, ini ang overlooking. Yes, sir. Pag-ano lang si biyahe, rayoon. Akala mi, di kasya ang Rush. Pero kaya man pala. Joanna! I'm up here! Say hi! Yeah. Gayon. Ay, naka-solar pala. Hindi, naka-solar. Wait, pwede kita duman sa baba. Eh, Budoy. Na Budoy. Kaabot man giraray kita, Budoy. Aya. Hello. Aya, aya. Aya, aya ko yan. Ayan, let's go there. Eh, bro, dali. Dali na. Hello, guys. Bababa po tayo sa staircase. Dali na, Budoy. Jump na, jump! Dali! Guys, sobrang ganda. So, you better watch out. You better not cry. Nakaka-overwhelm lang. Kasi first time namin makapunta dito. Yes, sir. Nasa forest na kita. Halangkaw man si binabaan ta. Luy-luy, bro. Luy, bro, bro. Oh, isugsog. Digdi. Dali. Uwi na, jump. Jump na. Dali. Jump. Diyan na. Kaya niya yan. Puloy pa. Oh, iba. Oh, dali, dali. Tugad-tugad, oh. Yankee. Da, Yankee baby. Dito na tayo, tara na. Oh. Yeah. Oh. O, dyan na. Takot ka na magkarigos. Oh, come here. Come. Come na. Come on. Do you know where we at now, right now? We're right here. You see the sea, the ocean here? That's over there. That's the Pacific. Johanna, Johanna! Our granddaughter. Say hi. Wow, Johanna. You like it here? Oh, she likes it here. And this one here is Migol, or dog. And that one there, the other one is What's your name again? Doggy boy? Budoy. I almost forgot his name. Budoy. Okay. See right there. That is Big Mac. Big Mac. Mylene cook that one. Or Grando, oh, no, no. See, she's preparing Big Mac. One of the best. One of the best right here. One of the best. And that is Josh. Right there. Our seventh child. The youngest son in the family. See, that's Big Mac. Right there, Big Mac. Okay. Okay. It's really nice. See, it's the kitchen right here. The kitchen. That's the kitchen. Yeah. Kitchen right there. And you, this is my wife. Right there. This is, you know what? Wait, gusto mo mag-dress. Suknon mo yung dress para makadress ka. This is my wife. Hello, sweetheart. Isn't she beautiful? Yeah, she's beautiful. Hey, hey. Mama. Nasa dagat ba? Ma. Mama. Ito si Justin. Ang pangaran mo, be? Annalyn? Okay, si Annalyn. O, yan, yan, doggy. Pochi. Pochi. Ah, okay. Ito. Grilling time. Grilling time with Justin. Wow. Grilling time with Justin. That's for tonight menu. See. That's for tonight menu. Yeah, wow. Thank you, Justin. Thank you. We have more liempo. Pork. Pork barbecue, liempo. This one here, pork. Yeah, this is pork barbecue. Liempo. I-record mo. Happy birthday, Riley! Happy birthday, Riley! Happy birthday, happy birthday! Ayupin na siya. Ayupin na, Zid. Ayupan mo na. Yun! Amen. Wala nang coronavirus. Kala ko pati pag ano, and the ghost will go away. 0032. Ay pa! Para po. Grabe ang ano, bata. Ano, Kevin? Once a month. Ngalan ning sibuyas, ang kabuera man. Ay, itong juice ni dapat na ilang Pawala. Nagkairiling na kaya, di ba tigkururaw? Gwapa ka to? Nagpabrito na ko sa ano. Hindi ko man nahiling. Pabis na ako. Ito. Mapapanog na yun sa amin. Kawit. Kawit sa atin. Mapanos na kayo. Hi. Buko. Look, oh.